أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, нилъ жинда жанир ругеб Ражаб моцӀ, хадуб бачӀунеб буго ШагӀбанги цинги Рамазанги. Гьанже гьеб Ражаб моцӀ бачӀарабго гӀадамазулъ уже щулалъараб, гӀадамазда лъалеб жо буго, пикру щулалъараб, гьаб моцӀал ругин жиндилъ кӀалал кколеб моцӀилан абун. Гьелъ ракӀ бохула хӀакъикъаталда чанги-чанги, диналъул вацал, кӀал ккун рихьараб мехалъ сунатал рукӀа, цинги рецӀулел рукӀа, жидерго бецӀулеб батичӀунаниги Рамазаналъул цоги хваразул рецӀулел рукӀа. Гьединлъидал диеги жакъа цо гьелъул хӀакъалъулъ дагьабги гьеб пикруги щула гьабизе, хутӀарал цоги-цогидазулги ракӀалги гьесизаризе, ракӀалги ахӀизе, сунатаб батананиги, бецӀизе батананиги Рамазаналъул кӀал, гьел кӀалалги рецӀизе гӀамал гьабизе букӀине цо кӀал кквеялъул хӀакъалъулъ бицине бокьун буго. ТӀоцебесеб иргаялда нилъ жинда жанир ругеб гьаб Ражаб моцӀ киназдаго лъалаха Къуръанда рехсей гьабураб хӀурматиял ункъго моцӀазул цояб моцӀ ккола: МухӀаррам, ЗулкъагӀида, ЗулхӀижжа, цинги гьаб отдельно бугеб Ражабги. Ражаб моцӀалъулъ цинги кӀалал кквей хӀурматияб моцӀ хал гьабун, гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат ккола. Гьеб цинги асхӀабзабаз, радияллагьу гӀангьум, жинде кутакалда кӀвар кьолеб букӀараб суннатги ккола. Кин гьез кӀвар кьолеб букӀарабалиха, цинги гьеб аварагасул суннатги букӀин, гӀалайгьиссалату вассалам, цо хӀадис бицине бокьун буго. Мужибат аль-Багьилият абулей сахӀабиялъ абулеб буго, радияллагьу гӀангьа, жиндир инсудасан, ай инсуца алда бицараб жоха, жиндир эмен аварагасухъе щвараб заманалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагун дандчӀван, гьанже хадур жал ратӀалъун, лъагӀелги гьоркьоб ун цӀидаса, гьав аварагасухъе щванила, гӀалайгьиссалату вассалам, гьав Багьили абулев сахӀабияв. Жиндир черхалъул хӀалги хисун, куц-мухъги хисун букӀанила асул. Гьанже вачӀараб мехалъ, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авги лъачӀеб мехалъ, лъагӀелалъ цеве вихьарав вукӀананигиха лъачӀеб мехалъ, гьас гьикъулеб буго аварагасда: «Я Расулаллагь, ама тагӀрифуни, я Аллагьасул Расул, дуда дун лъалев гьечӀищила?» – абун. Аварагас гьикъулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ва ман анта, мун щив кколев?» Ас абулеб буго: «Анал Багьилию, дун вуго лъагӀелалъ цеве, цинги мунгун дандчӀван вукӀарав Багьили абулев дур асхӀаб вуго дун», – абун абулеб буго ас. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Фама гъайярака ва къад кунта хӀасанал гьайати?» Мун сунцайила хисизавурав, щибила дуе лъугьараб, мун берцинаб куц-мухъалъул чи гурищ вукӀаравила абун. Гьеб мехалъ ас абулеб буго: «Ма акалту тӀагӀаман мунзу фаракътука илла билайлин». Я Аллагьасул Расул, доб лъагӀелалъ цебе мунгун ватӀалъун хадусала, нилъ ратӀалъун хадусала дица къад тӀагӀам кваначӀила къаси кванан гурого. Ай жинца щинаб къоялъ кӀал кколеб букӀанила абун абулеб буго ас аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Лима гӀаззабта нафсак?» Дуца щайила черхалъе гӀакъуба кьураб? Дуца черхалъе гӀакъуба щайила кьураб, гьикъулеб буго аварагас ас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже ас абулеб буго аварагас гъосда: «Сум шагьра сабри ва явман мин кулли шагьрин». Дуца дила сабруялъул моцӀ кквейила, ай, Рамазан моцӀ кквейила дуца, ва дуца кквейила щинаб моцӀалъул цо-цо кӀал абун. Гьанже гъодин аварагас абураб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, гьас абулеб буго: «Аллагьасул Расул, зидни фа инна би къувватан», тӀадеги цӀикӀкӀизабе жинде, жиндилъ чорхолъ къуват буго, жинда кквезе кӀола цӀикӀкӀунгила абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Сум явмайни». Гьедин батанани кквейилаха дуца доб Рамазаналъул кӀалги ва кквейила щинаб моцӀалъул кӀи-кӀи кӀалги. Гьанжеги асул ракӀ парахатлъулеб гьечӀо, ас абулеб буго: «Я Аллагьасул Расул, дир чорхолъ къуват буго, дида кӀола кӀал цӀикӀкӀун кквезе, дагьаб цӀикӀкӀизабеха жиндие, дуца абухъе, дуца малъухъе гьабизе бокьун буго, ну цӀикӀкӀизабеха жиндие бегьулеб батин», абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Сум саласата айямин», батанани доб Рамазан моцӀги тӀаде щинаб моцӀалъул лъаб-лъаб кӀалги кквехъела абун. Жеги ас тӀадеги абулеб буго: «Аллагьасул Расул, дида дир чорхолъ буго къуват, дида цӀикӀкӀун кӀалал кквезе кӀола, ай дида барахщичӀого тӀадеги абе, дуца абухъе дица гьабизе букӀинилан», – абун. Гьеб мехалъ ас абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Сум минал хӀуруми ватрук, сум минал хӀуруми ватрук, сум минал хӀуруми ватрук», лъабго нухалъ абулеб буго. Дуца дила гьал хӀурматиял моцӀазул цо къоялъ кӀал ккун биччан, кӀал ккун биччан, кӀал ккун биччан гьедин гьабейила абун. Ай гьалдалъун аварагасул хӀадисалдасан нилъеца далил бачизе бегьулеб жо буго, гьаб Ражаб букӀа, хутӀарал дол лъабго хӀурматияб моцӀ букӀа, гьел кӀалазулъ кӀал кквей аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат буго. Бажарулеб бугонани, аварагас асда малъухъе, малъараб къагӀидаялъ ккун биччан, ккун биччан, ккун биччан гьагъадин букӀинеги хирияб буго. Гьанже гьелда тӀадеги, гьаб Ражаб моцӀ букӀин хал гьабун, гьелда тӀадеги гьаб нилъ жинда жанир ругел заман, сезон, гьеб ккола хасалил заман. Кутакалда муъминчиясе санагӀатаб заманха гьаб. Щайгурелъул нилъеда лъалаха нилъ киданиги гӀадин гурого регӀун рукӀуна хасалил заманалъ. ХӀадисалдаги аварагас гьедин абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Аш-шитау рабигӀул муъмини». Хасел гьеб бугила муъминчиясе их. «Къасура нагьаругьу фасама ва тӀала лайлугьу факъама». Жиндир къоги къокъаб, кӀал кквезе букӀине, сордоги халатаб, Аллагьасе гӀибадат гьабизе букӀинилан абун. Цин тӀоцебе сордоялъул бицанани. Нилъеда лъала, хириял диналъул вацал, сордо кьижизеги гӀураб буго, жеги тӀадеги Аллагьасе гӀибадаталъеги нилъее гӀураб буго. КӀиялъего бикьизе гӀурал сардал руго гьал нилъ жинда жаниб ругел заманалъул сардал. Амма гьединаб заманги цебе букӀаго, гьелдасан пайда босулеб бугищ нилъеца, гьеб буго суал. Чанги-чанги сордо буго халатаб букӀиналъе гӀоло щибха, чанги-чанги гӀолохъанчияз щиб гьабулеб бугеб? Гьаб телефонла нахъа, телефонла нахъа тӀамулеб буго сардал. Цинги гӀолохъабаз гьедин гьабулеб батанани, чӀахӀиял санарарал чагӀаз заман тӀамулеб буго телевизоралда нахъа. Гъоб тагьажуд бай ракӀалде кколеб гьечӀищ, витру базе ракӀалъ ахӀулеб гьечӀищ, рецӀизе какал гьечӀищ? Гьанже гӀолохъабини ричӀулаха, дагьал ричӀула гӀолохъаби, хвезеги ракӀалде гьечӀолъул гӀолохъабазда дидасан байбихьун. Цинги гьеб гуребги цоги-цоги гӀолохъанчиясулъ букӀунеб чорхол гьаваги нафсги гьелъги квалквал гьабулеб буго. Санарарал, уже херлъарал чагӀаз щай гъоб сардазасан пайда босулареб? Гъолъие кӀиго гӀилла буго. ТӀоцебесеб гӀилла: доб гӀолохъанаб мехалъ ругьунлъичӀеб къаркъала херлъукье гъолъ отказ гьабулеб буго, черхалъ херлъукье сбой кьолеб буго, гьеле цо гӀилла. Дица гьаб бицунеб, гӀолохъаби, нужее буго. Нужедаги дидаги ракӀалда буго, дун гьабсагӀат гӀолохъанго вугин, цо дагьаб уже санал кӀодолъараб мехалъ, херлъараб мехалъ гьабила дицагила абун. Гьале гьал чӀахӀиязда гьикъе. Доб гӀолохъанаб мехалъ гьабун ругьунлъичӀеб къаркъала херлъукье гъолъ гьабуларо гъоб, ругьун гьечӀо гъоб гъолъие. Гьеб цо гӀилла. КӀиабилеб гӀилла бокьунги буго, санал кӀодолъун рукӀинги бихьулеб буго, хвалдеги гӀагарлъулев вуго, гьеб мехалъги щай гьабулареб? Щайгурелъул черхалъул бажари гьечӀо. Бажари гьечӀо черхалъул, унтун буго, вахъун чӀезе захӀмалъулеб буго, накаби унтулел руго, давление бахъулеб буго. Гьелъ, гӀолохъаби, гьаб гӀолохъанлъиялдасан пайда босе. Нуж гӀадинаб мехалъ, цинги гӀолохъанго рукӀадго хадув гьабила абун нахъе бахъарал чӀахӀиязда цӀехе гьанже гьабун кинго бажарулеб бугебали. Гьелъ гьеб цо сардил хӀакъалъулъ абунаниха. Жакъа тагьажуд базеги, цинги суннат витру базеги сордо нилъее гӀураб буго, какал рецӀизеги гӀураб буго, гьелдаго цадахъ кьижизеги гӀураб буго сордо. Гьанже къад кӀал кквеялъул абунани, кӀал кквезеги хал гьабеха нилъеца бугеб къокъаб къо. Гьадинал къокъал къоязги чияс жиндир хасго Рамазаналъул кӀалал рецӀизеги рукӀаго рецӀулел гьечӀонани, чияс жинцаго жиндиего суал кьолародай: Гьал къокъал къоязги бецӀичӀеб кӀал дица кида бецӀизе бугеб гьаб? Ихдалищ, хӀалтӀи гӀемерлъараб мехалъ, черхги кӀвахӀаллъараб мехалъ, яги дол халатал къоял роолил, гьеб мехалъищ гъос гъоб бецӀизе нахъе бахулеб буго Рамазаналъул кӀал? ХӀакъикъаталдаги гьал хасалил къоял, гьел къояз кӀалал кквей, аварагас гьелда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб бугила бигьаго щвараб давла. ХӀадисалда буго, аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ал-гъаниматул баридату ас-савму фиш-шитаи». ЦӀорораб давла бугила къад хасало ккураб кӀалилан абун. Щиб гъоб цӀорораб давлаялъул магӀна? Доб гӀарабазул гъазаваталъ рахъараб мехалъ, обычно гъазават букӀунаха багӀарараб, бухӀараб, ай рагъизе ккараб, чанги-чанги ккор бокьараб рагъ букӀунелъул гъазаваталда. Гьанже гъодин гъазаваталъ араб мехалъ, рагъги ккечӀого, тушманги тӀурун ун, кодоб букӀараб рагъул къачӀай, гъобги гъоркь рехун тун. Гьанже гьаб азие щвараб давла, рагъги ккечӀого, захӀматги бихьичӀого, гьелда абула гӀарабаз ал-гъаниматул баридату, цӀорораб давлайила абун. Гьелъул мисалалда гьаб хасало ккураб кӀал, гьеб буго доледоб цӀорораб давлаго гӀадин бигьаго щолеб жо. ХӀалтӀиги букӀунаро, цинги кӀалал ккун кваначӀого чӀезе кколел сагӀаталги дагьал рукӀуна, ракъи-къечги гьедигӀанго цо халлъуларо, чувствовать гьабуларо. Элъ гьаб хасалил къоязги кӀал бецӀи, жеги бецӀизе дур кӀалги букӀун нахъе бахулеб батани, цо дагьаб ургъизе ккун буго, диналъул вацал, ургъизе ккун буго. Гарантияги нилъее гьечӀелъулха тӀасияб сон бачӀинегӀан гӀумру букӀиналъе. Гьанже их щвараб мехалъ, рии щвараб мехалъ дуда бецӀизе ракӀалдаги гьечӀо. Гьелъ гьаб хасел цебе букӀа, гьелдасан пайда босизе бажарани талихӀ буго чиясул. Гьанже хадуб гьал кколел кӀалазул цо хасаб къуват буго. Хасаб цо гьунар буго гьал кӀалазул, нилъ Аллагьасукьа хӀинкъиялде рачиналъул. Мисалалъе, доб Рамазан моцӀ хал гьабунани, Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون». Ле, Аллагьасде иман лъурал гӀадамал, нужеда фарзлъун гьабун буго Рамазан моцӀалъ кӀал кквезе. Церехун рукӀарал умматаздаги фарзлъун гьабун букӀараб кинниги. Щай? «لعلكم تتقون». Хьул буго Аллагьасда. Нуж кӀал ккун, гьелъ Аллагьасукьа хӀинкъиялде рачилин абун. ХӀакъикъаталда кӀал кквеялъ Аллагьасукьа хӀинкъи цӀикӀкӀинабула чиясул чорхолъ. Щайгурелъул черхалъулъ тӀоцебесеб иргаялда нафс бекизабула кӀал кквеялъ. Кидаго гӀорцӀун, цинги гӀодоб буссинабизе кӀолареб нилъер къаркъала, черх, нафс, гъо бакъизабураб мехалъ щинав чиясда гъолъул букӀунеб загӀиплъи. Гьанже гьеб буго Рамазаналъул кӀал хал гьабун абунаниха. Жибго суннатаб кӀалал хал гьабун абунани, гьеб мехалъги аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «صوم شهر الصبر وثلاثة أيام من كل شهر يذهبن وحر الصدر». Гьаб сабруялъул, ай Рамазан моцӀалъ кӀал кквеялъги ва щинаб моцӀалъул лъаб-лъаб къоялъ кӀал кквеялъги рекӀелъ бугел унтаби инарулила. ВахӀар абураб жо гъолъие баян кьолеб буго гӀалимзабаз, гьеб бугила чиядехун букӀунеб хӀалхъублъи, хӀусуд. Гьеб бугила жаниб ккураб цо балъгояб, бахчараб чиясдехун рокьукълъи, тушманлъи. Цинги гьеб вахӀар абураб жо бугила чиясулъ гъоб ццин багъарун бачӀи. Лъалаха нилъеда чанги-чанги чи гъоб тӀаса балагьун цо спокойно гӀодове чӀарав чи ккараб мехалъ, ццин бахараб мехалъ битӀахъе вагъарун вачӀуна. Кьвагьун вачӀуна гъов къватӀиве. Гъоле гъодинал унтабазе аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелъулъ дару бугила. Рамазан моцӀалъ кӀал ккунани ва лъаб-лъаб къоялъ щинаб моцӀалъулги кӀал ккунани. Гьединлъидал дол асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум, долни гӀажаибал чагӀи рукӀана долха, дозда нилъ релълъунаро. Цинги дозул макъамаб батӀияб букӀана даража. ГӀамр бин ГӀас абулев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, цо нухалъ аварагасда аскӀове щвараб заманалъ, аварагас гъосда абулеб буго, гъол асхӀабзабаз гъодигӀанги цин кӀвар кьолеб букӀунха кӀал кквеялъе, суннатаб кӀал кквеялъе, аварагас заман-заманалъ гъол хӀатта битӀун абунани чӀезарулел рукӀана. ГӀелин абулеб букӀана гъозда. Гьев ГӀамр бин ГӀас абулев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, Аварагасухъе щвараб мехалъ, аварагас гъосда абулеб буго: «بلغني أنك تصوم النهار وتقوم الليل، فلا تفعل». Дихъе щванила хабар, дуца къад-къад кӀалги кколеб бугин, къаси-къаси сардалги рочӀулел ругин дуца, дуца гьабугейила гьеб жо. Гьадин лъазабулеб гъосда. Хадуги абулеб буго, щай гъоб гьабуларебали: «فإن لجسدك عليك حظا، ولعينيك عليك حظا، وإن لزوجك عليك حظا». Дуца дила дур черхалъе кьезе кколеги букӀунила бутӀа, черхалъе кьезе кколеб букӀунила хӀакъ. Дуца дур беразе кьезе кколеги букӀунила хӀакъ, мун кьижизе кколила абун. Дуца дур лъадиялъеги кьезе кколеб букӀунила хӀакъ. Гьадин лъазабулеб гъосда. Ва хадуги абулеб буго аварагас гъосда, гӀалайгьиссалату вассалам: «صم من كل شهر ثلاثة أيام». Дуца ккве щинаб моцӀалъул лъаб-лъаб кӀал. «فذلك صيام الدهر». Гьедин дуца кӀал ккунани щинаб моцӀалъул лъаб-лъаб кӀал, гьеб дур борцуна бащалъула кириялъул рахъалъ тӀубараб лъагӀелалъ кӀал кквеялде. Ай, цо гьабураб гӀамалалъухъ кири 10 нухалъ Аллагьас цӀикӀкӀинабулеб магӀнаялдаха. Лъабго къоялъ кӀал ккунани, гьеб тӀубараб моцӀалъ кӀал кквеялда борцунила, гьелъ цинги щинаб моцӀалъ лъаб-лъаб кӀал кколеб бугелъул, тӀубараб лъагӀелалъ кӀал кквел гьедин кири хъвалила дуе, лъазабулеб гъосда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеле гьединаб къагӀидаялъ букӀана гъоз тӀадчӀей гьабулеб кӀал кквеялда. Жеги тӀадеги хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «من صام يوما في سبيل الله باعد الله وجهه عن النار 70 خريفا». Щив чи вугониги жинца кӀал ккурав Аллагьасе гӀоло. Гьеле гьеб бацӀцӀадаб нияталда, хасго гьаб суннатал кӀалал, мисалалъе, Рамазаналъун букӀинаха кӀал фарз бугелъул кквечӀого гӀоларо, фарз тезе бегьиларо абураб букӀуна чиясулъ пикру. Гъолъги тӀамула гъо кӀал кквезе. Но суннатаб кӀал фарзги гуро, тӀад гьабунги гьечӀо. Гьеб мехалъ кӀал кквей гьеб жо букӀуна, диналъул вацал, хӀакъикъаталда Аллагьасе гӀоло. Тем более кӀал буго дудаги Аллагьасдаги гьоркьоб букӀунеб жо. Аллагьасе гӀололъун жинца кӀал ккурав чи, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьев чи 70 соналъул манзилалъ рикӀкӀад гьавизе вугила Аллагьас жужахӀалдасайила абун. Гьанже гьаб хасалул заманалъ кӀалал рецӀи, хириял диналъул вацал, цо нилъ дагьаб кантӀизе ккараб, кӀвар кьезе ккараб жо буго гьаб. Цебехун бицанаха. Рамазаналъул кӀалал, гьел хасго гӀузру гьечӀого тарал кӀалал ругонани, гьелда абула, масалалъе, цо бичӀчӀулеб мацӀалъ абунаха гӀурусалъ, срочно кквезе ккола гьел кӀалал, гӀузру гьечӀого тараб бугонани. То есть, гӀидалъул къо лъугӀана дур, кӀал биччан гӀидалъул къо лъугӀана, гьелдаса хадуб дур гӀузру батичӀони кӀал кквечӀого вукӀине. Дуца чара гьечӀого кӀал бецӀизе ккола, нахъияб къоялъго кӀал бецӀизе ккола дуца гъоб гӀузру гьечӀого тараб кӀал. Гьанже хутӀарал цоги-цогидалги рукӀунелъулха кӀалал, ну, кинса батананиги, Рамазаналъул кӀалал рецӀи нахъе бахъизе хӀарамаб буго. Нахъе бахъизе хӀарам буго Рамазан кӀалал рецӀи. Гьелъ гьаб нахъеги абулеб буго, хаселги цебе буго, хирияб моцӀал жеги хаду-хаду ШагӀбанги бачӀине буго. Ниятги гьабун кӀал бецӀизе, цадахъго жеги ниятги гьабун Ражабалъул кӀал кквезе, ШагӀбаналъул кӀал кквезе, кӀиялъул кири босизеги рес буго чиясе. Ва бигьаго кӀалги бецӀун лъугьунеб буго асул. ХӀатта доб кӀал букӀун батаниги хадур рокъолеб заманалъ биччараб, халатаб къоялъ биччараб кӀал бищун къокъал къояз дуца кӀал бецӀанани гьебгисинги тӀубазехъин буго. Гьелъ гьаб жоялда кӀвар кье, цинги гъол мудал такрарлъиги, гъол кинабго хӀукму хаду-хадуб тӀаде бачӀуна, цинги цо къоялъ, масалалъ, чиясда ракӀалде букӀунеб батилароха, жакъа гӀолохъанго вуго, цинги гӀанчӀго вуго чи. Гьедин вукӀинзе лъиданиги ракӀалде батиларин кколаха, дида хьул буго гьадин батиларин абун. Щиясда ракӀалда батила кӀал бецӀизеги, щиясда ракӀалда батила какал рецӀизеги. Гъодин бугеб мехалъ, гъол кӀалал рецӀизе гӀамал гьабе, хириял диналъул вацал. Гъолъи бигьалъула, рокъосан цадахъ рахун кӀал кколеб бугонани. Лъадиялъги кӀал кколеб бугонани бецӀизе бугеб, дуцаги кӀал кколеб бугонани, цоцазе кумек букӀуна гъолъул. Дуца бецӀулеб бугони кӀал, гъолъги бецӀизе рес буго. Гъолъ бецӀулеб бугони, цадахъ дуцаги бецӀулеб буго, кӀиязего цоцазе кумек гьабун лъугьуна гъоб кӀал бецӀи. Аллагьас тавфикъ кьеги, хириял диналъул вацал, бицаралда, лъаралда гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.